sekali lagi lebih kencang. Saya mau ikut Yesus. Saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Meskipun saya susah menderita dalam dunia, saya mau ikut Yesus sampai selama-lamanya. Amanginang, kami persilakan duduk kembali. Silakan duduk. Hamuna dongan saha porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Diari sadarion rap marminggu dohita dohot iana kota dinalau makatidakon ha porsiaonna tu Tuhata di jolo ni huriaon. Torop nasida ono pulusia halak bawa 34 halak dohot boru 35 halak, sian ono 17 keluarga. Alani tatanya koman nasida tutuhata Yesus Kristus Raja Nihuriai. Asa marsi hohot jala togu ha porsiaon nasida, marhite aka parsiajaran naung ginuruhon nasida. Ale Tuhan, say pargugoy masaluhut yanakon namion, mangulahon hatam, asa gabe sulu-sulu dohot hati uron di dalanna. Las marohata hopar tu jauh-jauh ni mingguta sadarion, ay nunga dipilit anak dohot boru ni huriaon, naumuli ima gabe dongata sapanganon di harajaon ni debata. Marhite na makatidakon ha porsiaonna ianakon ni huriata sadarion. Atong tapasada marohata mamuji debata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toti parbadia, natuno palangit dohot tanoon. Amen. Positutu dorohaku, manang hamatean, manang hangoluan, manang akka suru-suruan, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasa nuaeng,
manang akan narosogot, dang tarbaheni manira kita sian haholongan ni rohani debata, maritehite Kristus Yesus Tuhan tai. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para siroha jalan abonar, mauliate hudok kami, ala di pabisar ho tuhami barita nauli, nama nodangi rohanami, ay ala ni iumbay nutadahami ho, dohot lomo ni roham, dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham, hami saleleng ningulwon, jalan naik martua hami bahenonmu, saya parbadiai marohanami, marhite-hite toddim, jala pargogoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Saya palas marohanami, mangoloy ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dimahita. Kamu ma patik ni debata di minggu sadarion, ima na dienet sian Joshua bidu 24 ayat 20 Ope paholak kamu ma debata sileban, aka na di tonga-tonga munai. Jala pauduk kamu rohamu tu Jahoba debata ni Israel. Ope paholak kamu ma debata sileban, aka na di tonga-tonga munai. Jala pauduk kamu rohamu tu Jahoba debata Israel. Ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata, lau mangulahon nahopar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Mari dihita. Pembangun
potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Napungudo hami di colom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asi ni roham na godangido. Say asi maroham mida sadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na. Say sungguli marohan nami. Asa muba roho doh pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo hami. Amen. Tabegema baga-baga taringo tuhasesaan ni dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujow goarmu. Au na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di mingguon tarsurat di 2 Korintus biddu 10 tolu ayat 5 sahatu ayat 10 tolu tajahama marsikat soring ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan haporsea kamu sulikit hamuma dirimuna naso ditadahamudo dirimuna paboa naung Yesus Kristus di bagasan hamu, ay iya soi, sandok naso tau dohamu. Alay dirim rohaku, tadon munado, dang naso tau ham. Alay martangiang dohami tu debata, asaunang diulahamu agia aha naroa, dada asahami idaon na tau, naik kamu mangulahon na dinggan, dipangido rohanami nang pesongon naso tau hami idaon. Aidang adong kogonami mangalo hasitongani
Sadok makokop hasitongan ido. Ailas dorohanami, hamu margogo, nang pegale hami, lausoddo tangyang nami, neng gabe togu rohamuna. Dibaheni musurat songoni, dinamulang dope ahu, asa unang posi papahenakku, dung ro au, marguru tuhuaso, nangilehon ni Tuhani tuau, lau pauliulihon, dada manegai. Oppe, ali akadongan, sailas marohamuna, say olo mahamu patoguon jala apoan, sadama pikiran muna, radoti hamu madamei, asa didongani debata, parholong roha jala pardamei hamu. Rite uman badia, Nama no stari Tuhamu saluhut akan abadiai. Sai didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dot holong ni rohani debata ama, dot parsaorani tot di parbadia mahamu saluhutna, ido sahatna, martua doakan tumangihon hata ni debata, jala naupopsa, amen. Tahatidakom maha porsiawattai, songon nahinatindakon ni dongan saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea, debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, natuno palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuon si Maria, naga begapia siatot di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natumaum na bernit, panguman silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru tanom, na mulak mangolu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, mangubumi halana mangulu doat namate. Au porsea ditot di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia. Doho dia sesani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangul sogo daging halak naung mate, doho dihanguluan nasora suda. Amin.
Salam. Shalom. Titing HKBP Serang Resort Serang Minggu 30 Juli 2020 Naso hujahahami sian joloon tajahama dirohat tabi. Naparjolo guarni Minggu pawaluhon dung Trinitatis manang hasi tolu sadaan ni debata. Dohot topik. Padonganion dohot pangaramotion ni debata. Allah yang menyertai dan yang melindungi. Napaduaon maka tidakon haporseaon. Pelajar sidi tahun ajaran 2022 sahat rodi 2020 tolu. Di minggu sadario tanggal 30 Juli 2020 tolu patu paon ni huriata do acara maka tidakon haporseaon tu ianakon ni huriata nang marsiajar na salilingon. Torop nasida ono pulu sia halak. Bawa 34 halak dohot boru 35 halak sian ono pulu pitu keluarga. Dung sipul perminggota diuduti dohot acara sakramen ulaun nabadia tu nama katidakon haporseaon dohot na torasna. Domu tupak kobasion ni nama katidakon haporseaon alani permingguan remaja pukul 10.00 WIB Masohot Majolo di Bagasan Sadarion jala udutan ni huriat tama muse tu minggu naro. Napatuluhon sakramen padadion nabadia di minggu sadarion tanggal 30 Juli 2020 di permingguan pukul 0.30 WIB lantai 2 di Patupa Huriat tado sakramen padadion nabadia nama godang tu sahalak nanaeng maka tidakon haporseaon sian sektor 2 Kramat Watu. B. Di minggu tanggal 20 Agustus 2020 Patupaon ni huriat tado pakobasion sakramen padidion nabadia tuaka dakdanak manang poso-poso. Alani pinabotohon tusude natoras niaka dakdanak nanaeng tardidi. Asaro madohoti parguruon di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 masuk pukul 10.05 manang jam 3 botari di Garijaon laos di jaloma surat pengantar sian akka situa sektor tabe. Napaonopon panitia pesta gotilo dohot hut pa ono pulu pitu tauton. Di hari Selasa tanggal 1 Agustus 2020 dung sipul pertangyangan keluarga dohot parsermonan parhalado patupaon ni huriata do rapot lao pasahat laporan pertanggungjawaban panitia pesta gotilon dohot hari ulang tahun sian sektor onom legok dohot sektor 10 trondol diuduti dohot pembubaran panitia. Papituhon pertangyangan sektor di hari Kamis tanggal 3 Agustus 2020 pukul 10.30 WIB sektor 10 Ciracas nama Jabui keluarga J. Sirait Inang Boru Tabun, alamat Perum Bukit Permai Indah, Ciracas. Sektor 2 Kramat Watu, nama Jabui keluarga S. Panjaitan Inang Boru Sitohang, alamat Perumahan Lebak, Wana, Kramat Watu. Sektor Onom Cinanggung, nama Jabui keluarga MC Panggabean Inang Boru Manurung, alamat Gang Garuda, Cinanggung. Sektor 5 Bumi Agung, nama Jabui keluarga R. Sitanggang Inang Boru Manurung, alamat Kebaharan Duku, Bumi Agung. Dari Jumat tanggal 4 Agustus 2020 pukul 10.30 WIB, sektor Tolu Pandeglang Utara nama Jabui keluarga L. Aritonang Inang Boru Lubis, alamat Perumahan BCI Cadasari Pandeglang. Sektor 10 Pitu Pipitan, nama Jabui keluarga R. Siregar Inang Boru Panjaitan, alamat Perumahan Walantakat City, Blok C, nomor Sia Pipitan. Napasiahon Dewan Koinonia poin napetuluhon seksi Naposo, Kebaktian Padang seksi Naposo Bulung. Di hari Sabtu tanggal 5 Agustus 2020
di Patupado Kebaktian Padang Seksi Naposo Bulung di Huriata, maringanan di Pantai Anyer Cilegon. Pinangidoma tu Naposo Bulung nama dohoti ulauni asa marpunguma di gerejon pukul 05.00 WIB manogot. Di patulus tuhatama ulauni bain sangap di Goarna. 12 statistik haruason, poin napaduahon ruas natabba, mamuka mingguon gabe ruas nihuriama, naparjolo, keluarga Reli Pius Siregar Inatai Dias Palagis Boru Bajarnahor, Pidasian HKBP Salangbaru Resort Kutacane, Distrik 12 Tanah Alas, alamat sektor Pitu Pandeglang Selatan. Napaduahon keluarga Trisno Tabba Inatai Hertika Yuni Asri Boru Sinaga, Pidasian HKBP Pardaraman Resort Pulau Raja, Distrik 10 Tolu Asahan Labuan Batu, alamat sektor 10 Tolu Pakupatan. Napaturuhon keluarga Adi Mahulai Inatai Sarlina Boru Gultom, Pidasian HKBP Pardomuan Nauli, Resort Maduamas, Distrik Sia Sibolga, Tapanuli Tengah, Nias, alamat sektor 10 Tolu, Pakupatan. Napapaton keluarga Zainal Pangaribuan Inatai Rumodang Boru Sitanggang, Pidasian HKBP Lubban Hariara Sitolu Ama, Resort Laguboti, Distrik Opat Toba, alamat sektor 2, Keramat Watu. Napalimahon keluarga Zoel Fedro Nainggolan Inatai Mega Sari Mawati Boru Lubat Tobing, Pidasian HKBP Sarulla, Resort Sarulla Distrik 2 Selidung, alamat sektor 10 Tolu Pakupatan. Di ruas naung digorahon sian nazolo natabba di bagasan sadarion hupai dohames asa jongjong ma di ngananna. Mauliate ma di pasu-pasu tuhat tama parsaurat dohot nasida di tonga-tonga ni Huriana hudul mahamu. Na patuluhon pajakonon mulak tu Huria. Nah di hari Selasa tanggal 20 Juli 2020 tolu di parsermonan ni Parhalado di Patupa Huriata pajakonon mulak tu Huria ima keluarga ni Inata Kristina Chandra Boru Saragi dohot sahalak dak danak boru, Jesrel Amora, sian sektor 14 Karagilan. Napaupaton, honaruhut pamisangon dohot parmahanion manang RPP. Mamuka minggu sadarion, honaruhut pamisangon dohot parmahanion manang RPP ma sahala ina, Nyonya ME Tabunan Endi Boru Simajutak, alamat perumahan Taman Ciruas Permai Blok Kasada nomor 20 Tolu, sektor Walu Ciruas, ala Gabe Maragama Islam. 10 Tolu pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2020 Tolu 2024. Pendaftaran Marguru Malua manang belajar lepas sidi periode 2020-2024 tu natoras asa tadaptar homa iana kota nanaing marsiajar secara reguler jala tajaloma surat pengantar sian sintua sektor uhut pasahaton fotokopi surat tardidi dohot akte kelahiran. Rincian ni parhepengon boima tajahabe dititing nasaha tuhita. Pangula nagok dohot Parhalado HKBP Resort Serang. Pasahaton, selamat ulang tahun turuas ni Huria na marulang tahun kelahiran. Dohot pernikahan di bagasan mingguan. Semoga panjang umur Tuhan Yesus memberkati. Songonima titing pakobasion dohot parhepengon di bagasan mingguan. Saya di pasu-pasu tuhat tamay bain sangap di Goarna, jala makorhon uli dohot las niroha di Huriana. Amin.
Marede Mahita nomor 214, Huhut Papungu Pelean Sadaa Dohot Sadabe. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha
Ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salhutna. Dihamuaka nahina holongan di mingguta sadarion minggu pawaluhod dong Trinitatis Jakonota mahatani debata sian sadamusa bidu 20 alu ayat 10 rodi 22. Dus mata hitak ya kamanginang hu bahasa Indonesia hom mate. Asaboy dia tusiak kaya anak kota na maka tidak kok kaporsiaw. Dimulai dari ayat yang ke-10 hingga ayat 22. Demikian firman Tuhan. Maka Yakub berangkat dari Berseba dan pergi ke Haran. Ia sampai di suatu tempat dan bermalam di situ karena matahari telah terbenam. Ia mengambil sebuah batu yang terletak di tempat itu dan dipakainya sebagai alas kepala, lalu membaringkan dirinya di tempat itu. Maka bermimpilah ia. Di bumi ada didirikan sebuah tangga yang ujungnya sampai di langit, dan tampaklah malaikat-malaikat Allah turun naik di tangga itu. Berdirilah Tuhan di sampingnya dan berfirman, Akulah Tuhan Allah Abraham nenekmu dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu. Keturunanmu akan menjadi seperti debu tanah banyaknya, dan engkau akan mengembang ke sebelah timur, barat, utara, dan selatan. Dan olehmu serta keturunanmu, semua kaum di muka bumi akan mendapat berkat. Sesungguhnya aku menyertai engkau, dan aku akan melindungi engkau kemanapun engkau pergi. Dan aku akan membawa engkau kembali ke negeri ini, sebab aku tidak akan meninggalkan engkau, melainkan tetap melakukan apa yang kujanjikan kepadamu. Ketika Yakub bangun dari tidurnya, berkatalah ia, Sesungguhnya Tuhan ada di tempat ini, dan aku tidak mengetahuinya. Ia takut dan berkata, Alangkah dahsyatnya tempat ini. Ini tidak lain dari rumah Allah. Ini pintu gerbang sorga. Keesokan harinya pagi-pagi, Yakub mengambil batu yang dipakainya sebagai alas kepala dan mendirikan itu menjadi tugu dan menuang minyak ke atasnya. Ia menamai tempat itu Betel. Dahulu nama kota itu Luz. Lalu bernazarlah Yakub, jika Allah akan menyertai dan akan melindungi aku di jalan yang kutempuh ini, memberikan kepadaku roti untuk dimakan dan pakaian untuk dipakai, sehingga aku selamat kembali ke rumah ayahku, maka Tuhan akan menjadi Allahku. Dan batu yang kudirikan sebagai tugu ini akan menjadi rumah Allah. Dari segala sesuatu yang engkau berikan kepadaku, akan selalu kupersembahkan 1/10 kepadamu. Ido sahatna. Bapak ibu saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, ada 3 nama besar yang tercatat dalam Alkitab yang dipakai Tuhan untuk menyatakan kasih-Nya dalam sejarah penyelamatan orang-orang berdosa. Bahkan ketiga nama tersebut ternyata tidak hanya tercatat dalam Alkitab, kitab suci kita, tetapi juga terdapat dalam kitab suci saudara-saudara kita yang lain. Siapakah nama itu? Anak sini. 3 nama besar yang dipakai Tuhan
dalam sejarah penyelamatan dunia ini, yaitu Abraham, Ishak, dan Yakub. Ketiga nama ini tidak hanya tercatat di dalam Alkitab. Di kitab suci saudara kita yang lain juga 3 nama ini ada. Nah, dalam minggu kita hari ini kita khusus melihat bagaimana kehidupan Yakub yang dipilih Tuhan seolah-olah sangat sering terjadi polemik di tengah-tengah keluarganya, yaitu ayahnya Ishak dan ibunya Rebeka. Yakub sendiri dalam bahasa Ibrani berarti cerdik. Cerdik itu artinya Yakub. Dan kecerdikan Yakub itu sudah terlihat mulai dari masa kecilnya, mulai dari masa mudanya. Bagaimana dia dengan saudara kembarnya Esau sudah melihat, sudah menunjukkan bahwa ternyata Yakub itu berbeda dari Esau. Kalau Esau dia lebih mementingkan bagaimana dia bisa nyaman, bagaimana kebutuhannya terpenuhi. Berbeda dengan Yakub yang dia selalu berusaha di dalam setiap pekerjaannya itu harus punya arti. Setiap apa yang dilakukan oleh Yakub tidak sekedar berlalu begitu saja. Maka suatu ketika Esau kelaparan, Esau minta, bagi jupang yaus panganomi songono tabuhu bereng ahadui, kacang do ya bang, kata Yakub, bagi dia. Lalu bagi Yakub segala sesuatu yang dilakukan itu harus punya arti. Maka terjadilah demikian. Atau emak hope tahu siakangan tapi ting manganau. Kira-kira demikian kata Esau. Nah, ternyata Bapak Ibu saudara-saudara, sejak dalam kandungan Esau dan Yakub ini, Tuhan sudah mencatatkan melalui firman-Nya bahwa memang Yakub itu berbeda, dan Yakublah yang dipilih oleh Tuhan menjadi leluhur orang percaya. Pada pasal 25 ayat 23 di sana dicatatkan firman Tuhan kepadanya, kepada Rebeka, 2 bangsa ada dalam kandungmu, suku bangsa yang satu akan lebih kuat dari yang lain, dan anak yang tua akan dengan memegang karena tabihul nisi Esau. Memang ketika orang berbicara Yakub itu curang, Yakub itu tidak adil, kita mau melihat dalam konsep Allah dan bagaimana proses pemilihan dan pengutusan Yakub yang kemudian sebagai leluhur orang percaya dalam kehidupan keluarga ayahnya Lomorohani si Ishak tu si Esau. Karena apa? Setiap kali Esau pulang ke rumah dari berburu, dia selalu membawa daging yang enak disuguhkan kepada ayahnya Ishak. Dan memang Ishak juga penganut suku yang sangat menghargai silsilah. Si Esau do si buang goar dia. Berbeda dengan ibunya, istrinya Rebeka, yang memang sejak awal sudah melihat dan mengimani apa yang telah disampaikan Tuhan kepada dia ketika Esau dan Yakub masih dalam kandungan, bahwa Yakublah yang akan menjadi pemimpin. Maka suatu ketika kita tahu Ishak menyuruh Esau, lama Johoanaha, patu pa maju yau si panganu natabu asa hu pasu ho.
Saya mau memberkati engkau, saya memberi berkat sulung kepadamu anakku Esau. Tetapi ibu berperan. Rebeka berperan. Sebab dia tahu Yakublah yang harus diberkati. Dan Esau telah memberikan itu kepada Yakub. Dibayar dengan semangkok bubur kacang merah. Maka kalau orang berkata Yakub menipu, bukan. Tetapi begitulah cara Tuhan, begitulah keluarga itu harus dipelihara oleh Allah. Maka Rebeka berkata kepada Yakub, "Kubigina kaning dido among musongono tuabangmu. Asapatupa ma. Si pangano dia mongmu. Aineng pasahat pasu-pasu ma amongmu si Ishak." Yakub yang sangat baik kepada ibunya bertanya, "Bagaimana mungkin ibu? Buai, ayah bangkat tangan na meribulu do. Totubo to ni ba padoyan non. Dinggam malopa, huli kulingema dal hoppot tu tangami." Kecerdikan itu nyata dalam kehidupan Yakub. Dan itu terjadi. Lalu berkat yang sudah dirancang dan ditetapkan oleh Tuhan kepada Yakub itu diterima melalui seorang ayah, Ishak. Terpasu-pasu ma ibana. Tentulah Esau tidak menerima dengan begitu mudah. Esau protes. Karena ayahnya sudah lebih dahulu mengatakan itu kepada dia. Tetapi perkataan Tuhan, firman Tuhan tidak bisa didahului oleh perkataan siapapun. Hatani debatadang boy di joloani, nasa hatani manang isepe. Maka ketika Esau sangat membenci, sangat dendam, bahkan dia sangat marah, dia berencana akan membunuh Yakub. Lalu Ishak dan Rebeka memberi arahan, memberi nasihat. Bapak Ibu saudara-saudara, jarak Berseba dengan Haran itu tidak dekat. Berseba ke Haran itu ada sejauh 720 km. 720 km. Dan dalam catatan Alkitab, sekalipun tidak dijelaskan, dinyatakan secara eksplisit, apakah Yakub itu menempuh perjalanan yang sangat jauh itu dengan kendaraan. Tetapi karena baru berjalan sekitar 19,3 km, dikatakan sudah malam, berarti dapat dipastikan Yakub itu menempuh perjalanan yang begitu jauh dengan berjalan kaki. Dak boto 770 km atau sengo dia mana yang daunnya onate 720 km. Itu yang harus ditempuh. Sana tu dia me. Sana tu Jambi. Sana tu Jambi ma iko mardalapat si Jakob. Lao mangihuton, menuruti nasihat orang tuanya. Baru berjalan sekitar 19 km. Katanya sudah malam. Jalaima turpuk jami tahun. Apa yang terjadi Bapak Ibu saudara-saudara? Dan kita mau melihat sebagaimana topik minggu hari ini, Allah yang menyertai dan melindungi. Allah yang menyertai Yakub. Allah yang melindungi Yakub. Kenapa Yakub itu disertai? Kenapa Yakub itu dilindungi? Dan dalam perjalanan itu, ketika dia harus bermalam di suatu tempat, apa yang kita lihat Bapak Ibu saudara-saudara? Pertama,
dia melihat apa yang ada di tempat itu untuk bisa dia pergunakan sesuai dengan kebutuhannya. Karena dia harus tidur. Lalu dia melihat sebuah batu katanya. Batu itulah dia pilih dan dibuat menjadi bantal. Lalu Yakub yang tidur beralaskan tanah, berbantalkan batu itu, ternyata dia bisa tidur nyenyak sampai-sampai dia bermimpi. Dan mimpinya pun luar biasa. Dan mimpi itulah gambaran kehidupan Yakub ke depan. Sampai dia menjadi tokoh besar dalam sejarah penyelamatan Allah. Yakub itu menjadi pribadi yang termasyhur di tengah-tengah segala zaman hingga saat ini. Maka Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, bagian pertama yang mau kita renungkan, bagian pertama yang mau kita ambil melalui nats renungan ini, bagaimana Tuhan menyertai, bagaimana Tuhan melindungi kita. Ternyata bukan diawali dari diri kita yang sudah layak, yang sudah baik-baik saja, hidup kita yang jauh dari persoalan. Ternyata bukan. Penyertaan dan perlindungan Tuhan dalam kehidupan kita, karena Dialah yang memilih kita menjadi anak-anaknya. Amin. Sekalipun hidup kita harus diperhadapkan dengan persoalan-persoalan parhahamaranggiom mai, persoalan ninatoras mai, bapa doho oma asik kasianna, odo anak ni bapa, ho anak ni oma do. Tetapi rancangan Allah, ketetapan Tuhan yang menyertai dan memelihara, melindungi siapapun yang dipilih, itu tidak bisa dihambat oleh apapun. Itu yang harus kita percaya. Yang kedua, kita sebagai yang dipilih oleh Tuhan, kita harus taat, kita harus tunduk kepada apa yang ditetapkan oleh Tuhan dalam hidup kita. Dan masing-masing kita memperoleh bagian dari Tuhan untuk itu. Ibarat kita sebagai satu keluarga, masing-masing kita memiliki peranan di sana. Bagaimana supaya rancangan dan ketetapan Tuhan itu harus kita hidupi. Dan contoh yang sederhana, terutama untuk anak-anak kami, 69 orang yang hari ini akan menyatakan imannya kepada Allah Bapa, kepada Yesus Kristus, kepada Roh Kudus, sebagai keturunan iman daripada Yakub ini. Kita harus melihat bagaimana seorang Yakub, dia taat, dia mau menjalani perjalanan yang sangat jauh demi apa yang dipesankan oleh orang tuanya. Memang kita katakan tadi itu adalah ketetapan Tuhan. Tetapi dalam kehidupan keluarga, bayangkan saja kalau Yakub itu tidak mau. Atau bayangkan saja kalau Ishak itu tidak memberkati Yakub, apa yang terjadi? Tetapi apa yang diputuskan oleh Allah itu terjadi. Dan Yakub, dia seorang anak yang setia dan penurut kepada orang tua. Maka di dalam perjalanan yang harus dia tempuh yang sangat jauh, yang sangat jauh dari kenyamanan, Bapak Ibu Saudara-saudara, di sanalah Tuhan menyatakan dirinya melalui mimpi. Kita dapat baca dalam ayat 12 sampai ayat yang ke-15. Ternyata melihat dari kisah Yakub ini, Bapak Ibu Saudara-saudara, bermimpi itu sangat baik.
Bermimpi itu sangat indah. Dan bermimpi pun bisa dijadikan oleh Tuhan. Melalui mimpi pun Allah boleh hadir dalam kehidupan kita. Melalui impian pun Tuhan bisa menyatakan apa yang Dia kehendaki dan apa yang mau dinyatakan dalam kehidupan kita masing-masing. Maka mungkin sangat baik apa yang dikatakan oleh orang bijak, janganlah pernah berhenti bermimpi. Janganlah pernah berhenti bermimpi. Karena melalui mimpi pun Tuhan bisa hadir menyatakan kasih-Nya kepada Yakub. Dan saya pikir kita orang yang dipilih Tuhan juga suatu ketika bisa mengalami pengalaman yang sama. Lalu apa yang dinyatakan oleh Tuhan dalam mimpi Yakub tersebut? Berdirilah Tuhan di sampingnya dan berfirman, Akulah Tuhan Allah Abraham nenekmu dan Allah Ishak. Tanah tempat engkau berbaring ini akan kuberikan kepadamu dan kepada keturunanmu. Keturunanmu akan seperti debu tanah banyaknya, akan berkembang ke segala penjuru, timur, barat, utara, dan selatan. Dan yang lebih luar biasa, sesungguhnya aku menyertai engkau dan melindungi engkau kemanapun engkau pergi. Firman ini sekalipun dia peroleh melalui mimpi, tetapi janji Tuhan ini menjadi kekuatan bagi seorang Yakub. Dan tentu juga hendaknya kita semua, khususnya anak-anak kami 69 orang, dalam segala impianmu tentang masa depanmu, peganglah janji Tuhan yang akan selalu menyertaimu. Bangunlah impianmu tentang masa depanmu dengan keyakinan bahwa Tuhan berjanji akan selalu menyertaimu. Bahwa Tuhan berjanji akan membuat hidupmu bahkan keturunanmu menjadi berkat bagi dunia ini. Dan itulah yang dipilih dan ditetapkan oleh HKBP. Sehingga HKBP memiliki visi yang jelas. Di tengah-tengah dunia ini, HKBP menjadi berkat bagi dunia. Siapakah HKBP itu? HKBP itu adalah kita semua yang bersekutu di dalam Dia. Kita harus menjadi berkat. Bagaimanakah kita dapat menjadi berkat? Bagaimanakah kita mengawali kehidupan kita supaya kita menjadi berkat? Kita melihat bagian terakhir ayat 16 hingga ayat 22. Bagaimana Yakub merespon perjumpaannya dengan Tuhan, sekalipun itu melalui mimpi. Pertama, Yakub menjadi orang yang takut kepada Allah. Yakub menjadi orang yang takut kepada Allah. Maka bagaimana kita mengawali hidup kita supaya kita menjadi berkat di tengah-tengah dunia ini? Kita harus tetap setia sebagai anak-anak Allah dan kita harus selalu takut kepada Tuhan. Sebab hanya dengan takut kepada Tuhanlah hidup kita akan selalu berjalan di dalam kebenaran Tuhan. Karena kita takut kepada Tuhanlah, maka kita yakin dan percaya dan selalu berpengharapan. Tuhan itu sangat dekat. Tuhan itu ada bersama-sama dengan kita.
dan dia dapat melakukan apapun yang dia kehendaki dalam kehidupan kita. Yang kedua, setelah semuanya disampaikan oleh Tuhan, setelah Yakub menerima dan meyakini janji Tuhan, maka Yakub menamai tempat perjumpaan dia dengan Tuhan itu Betel. Sebelumnya bernama Luz. Dan Yakub meminyaki batu yang dia jadikan sebagai bantal, dan dia berkata, batu ini akan menjadi tugu. Dan yang kemudian di sana didirikan mezbah Allah. Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, bagaimana kita bisa menjadi berkat? Bagaimana kita bisa menjadi berkat bagi sesama kita? Perjumpaanmu dengan Tuhan harus melahirkan perubahan dalam hidupmu. Sebagaimana khotbah minggu yang lalu, firman Tuhan yang digambarkan sebagai ragi itu harus mengubah ubi gadong nani ragiani ikomuba duiga belapot tabual langon. Dan memang perjumpaan kita dengan Tuhan itu harus melahirkan perubahan dalam hidup kita. Demikian anak-anak kami yang hari ini akan mengaku iman. Apa yang sudah saudara pelajari selama setahun ini, firman Tuhan yang telah diajarkan kepada saudara itu harus membawa perubahan dalam hidupmu. Dan memang hidupmu harus menyatakan perubahan itu di tengah-tengah dunia ini. Maka kita bersyukur melalui minggu hari ini 69 orang telah dipilih Tuhan dan akan kita utus menjadi agen perubahan di tengah-tengah dunia ini. Perubahan yang seperti apa? Mungkin selama ini keluargamu, ayah ibumu, saudara-saudaramu masih sangat sering menyatakan Tuhan tidak ada di sini. Buktinya kita miskin-miskin saja. Mungkin ayah ibumu selama ini menyatakan tidak perlu berdoa. Toh juga Tuhan tidak pernah menjawab doa kita. Mungkin di mana kamu berada, di sana seolah-olah Tuhan tidak hadir lagi. Sehingga sering terjadi ada perkelahian, ada pertikaian, tidak ada damai. Maka perjumpaanmu dengan Tuhan memilih dan mengutusmu sebagai agen perubahan yang selalu mengatakan, di sini ada Tuhan. Di sini ada Tuhan. Itulah yang dikatakan oleh Yakub ketika dia melihat ada tangga dari bumi ke langit dan dia melihat para malaikat naik turun. Pertama Yakub berkata, sungguh di sini ada Tuhan. Maka anak-anak kami, kemanapun saudara pergi, selalulah menyatakan bahwa di mana Anda berada, di sana Tuhan hadir untuk menyertai dan untuk melindungi. Maka tidak ada lagi ruang kosong di mana saudara berada yang menyatakan bahwa Tuhan jauh, Tuhan tidak ada. Saudara harus mengatakan, di sini ada Tuhan. Yang ketiga dan yang terakhir, bagaimana kita bisa menjadi berkat bagi dunia ini, berkat bagi keluarga, berkat bagi gereja. Yakub pun bernasar, jika memang Tuhan menyertai, jika memang Tuhan menolongku, maka 10% dari yang Tuhan berikan kepadaku akan aku kembali berikan kepada Tuhan. Maka berangkat dari sinilah kita mengenal teologi persepuluhan. Dalam HKBP ini tidak terlalu populer.
Tetapi Yakub yang adalah pilihan Tuhan, Yakub yang adalah leluhur orang percaya, dia berjanji 10% dari apa yang sudah dia terima dari Tuhan, dari apa yang diberikan Tuhan kepada dia akan diberikan kepada Tuhan. Di ayat 20 dikatakan, dan batu yang kudirikan sebagai tugu ini engkau berikan kepadaku, akan selalu kupersembahkan 1/10 kepadamu. Maka kita menjadi berkat bagi dunia ini dengan kita selalu memberikan persembahan yang terbaik kepada Tuhan. Ini mungkin bukan soal persentasi, bukan soal berapa persen, tetapi kesadaran, keyakinan kita bahwa apa yang kita miliki ini adalah pemberian Tuhan, maka kita pun harus memberikan yang terbaik kepada Tuhan. Ingat, Allah menyertai dan melindungi kita senantiasa. Amin, kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan, Engkaulah yang memilih dan mengutus kami dalam menjalani setiap langkah kehidupan kami sebagai anak-anak, sebagai pribadi-pribadi kekasih Tuhan yang telah Tuhan pilih dan tetapkan. Kami masih harus berhadapan dengan banyak gelombang-gelombang kehidupan di dunia ini. Tetapi kami yakin dan percaya apa yang telah Tuhan nyatakan, itulah yang terjadi dalam kehidupan kami. Sebagaimana Yakub, Tuhan telah pilih dia, dan Tuhan menyertai serta melindungi dia. Demikian pula kami Tuhan, lindungi dan sertailah kami dalam perjalanan hidup kami. Terkhusus Tuhan, anak-anak Tuhan yang telah belajar dalam setahun ini, sebanyak 69 orang akan menyatakan iman percaya mereka pada hari ini. Tolonglah mereka Tuhan untuk selalu menyatakan diri mereka sebagai anak-anak Tuhan, dan akan selalu menyaksikan bahwa Tuhan hadir dalam hidup mereka. Dan kemanapun mereka Tuhan pakai, Tuhan utus, di sanalah mereka akan selalu menyatakan bahwa Tuhan ada di dalam hidup mereka. Dan dengan itulah mereka akan meraih segala impian masa depan, bahwa Tuhan yang menyertai dan melindungi mereka. Dan mereka menjadi anak-anak yang taat beribadah kepada Tuhan, karena hidup mereka telah diperbaharui oleh firman. Demikian juga kami Tuhan, orang tua dan seluruh jemaat-Mu. Biarlah dalam setiap perjalanan hidup kami selalu diingatkan akan janji Tuhan yang akan menyertai dan melindungi kami. Maka sekalipun kami menghadapi banyak tantangan dalam hidup kami selalu yakin dan percaya akan pertolongan Tuhan, sehingga kami bersukacita dan bersyukur dalam hidup kami. Sebab kami tahu apa yang kami punya saat ini itu adalah pemberian Tuhan, dan itu yang harus kami syukuri. Terima kasih ya Allah, terimalah doa permohonan kami dalam nama anak-Mu Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu, saudara-saudara yang terkasih, mari kita bernyanyi nomor 501 sambil mengumpulkan persembahan yang kedua. Di padang
Marjoloma tapatupa sakramen padidion na magodang tu sahalak yanak kota. Di tiki marede hitan non 610 asaroma tujolo si Luki Immanuel na 70. Marede hita. Asini rohan ni Tuhata Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni dibata ama, dohot parsauran ni to di porbadia madongani hamu. Amin. Hamu dongan na pinarhamaul ni debata, nunga di jako kamu hata ni debata na pinudakot tuhamu. Tamado madok mauliati hamu tu debata sian nasa rohamuna, ala ni sudiasi dohot holong ni rohana tuhamu. Ay diboto hamu noaing. Dak pola mago hamu ala ni dosamuna, molo porsia hamu di pakokopon ni Tuhan Yesus Kristus. Atong tibang hamuma di bagasa rohamuna. Naulo do hamu nuaing manadikon sudi dosa, dohot huhut mangihuton hata ni debata tujuluanon. Dung tardidi hamuan non, tada ni parpadanamuna tu debata, sesaon na dodosamuna saluhutna. Jalale honon na gugu tu hamu mangalo sibolis dohot na sadosa. Gabi partohak mahamu di hanguluan na saliling ni leleng na. Atong martangiang mahita. Alia manami na di Banua Gijang, di ida hodo dongan namion na naing tardidi. Di bereng hodo tu bagasan rohana, jala di boto hodo, manang naburju rohana, manang si paulaula. Asima roham, say pargugoy ma ibana, asalam diboto ibana manggotapon nasa roha dohot pangalahon na soture. Ali Tuhan Yesus say sesama saluhut dosana marhite-hite mudarmo suruma tod di porbadiay tu rohana asa tarhanguluhon ibana hapor siyaon na sitongi saliling di tanoon jala masuk sugot tu Banua Gijang. Amin. Tangi homajolo hata ni Tuhan Yesus nandidok nai dinalaho manaik tu Banua Gijangi ibana. Nunga sahat tuau nasa huaso na di Banua Gijang dohot na di tanoon. Lao mahamu podai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni ama anak dohot tod di porbadia. Manangise na porsea jala tardidi dapotan hanguluan do. Alai na soporsea honauhum sogot. Ope hupamana manuaing haporsea muna asa dibigi huria na pungunu aing dison takasma alusi hata na husukutonon. Di parhatutu rohamdo pardosa hosian hatutubum dohot siap pangalau sim di patik ni debata alusna di parhatutu rohakudo. Beha diar sakor rohamdo sude dosa na niulam na selauni alusna diar sakon rohakudo. Naulo doho manggotapon sian roham na sadosa doho pabahenan na soture na selaun alusna naulo doau. Di parhatutu rohamdo Tuhan Yesus Kristus rotu tanoon jalamate di hau na pinorsilang asa malua hita sia dosa doh siang gonggoman ni sibolisi alusna di parhatutu rohakudo. Naulo doho ringgas marsaur tu debata asa gaberuas na mangulu ni huria Kristen Protestan ho maka tidakon hapor siaw na sitongi alusna naulo doau. Atong hatidakom majolo hata hapor siaw tai au porsea.
Olodo ho didion tu bagasan ni nahina porsiamunai alusna naulo duau. Ale Luki Immanuel na 70. Hudidi maho tubagasan goarni debata ama. Doho tubagasan goarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tubagasan goarni tod di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna sahat rodi saliling ni lilingna. Amin. Jongjong man natoras ni siluki di hudulanna. Natoras ni siluki. Hata si paingot di siluki dina tardidi magodang huhut makatidakon haporsyaw na sadarion. Luki Immanuel na 70 tarsurat di Jesaya 43 ayat 2. Ay molo di bulus hoaik dongamu doau manang di tari pariho akabatangaik dang ubangon na ho tung surape mardala ko di bagasan api dang mosokonon na ho jaladang gorho bahenon ni dilani api. Saya burjuma ho rasa mate dungile honok kumatuho tu palhang nurhomi ay ido loma pasu-pasu sia Tuhan debata amat marasi rohai. Nama dok mauliate do hamin waing tuho. Ala naung di jaloho dongan namion gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiai. Asima roham saya pahot maha porsyaonna. Asado dohot parangena mamuji guarmu nabadiai. Asa unang mago ibana. Alai asa sahat ibana sugot Tuhan oluan nasora suda. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sahat mahita tu acara makatidakon haporsyaon marede hita 140 ayat 125 tiki mangedehon ayat 5 non jongjong masude natoras dohot nanaing makatidakon haporsyaon marede mahita. Tamado ingotom muna sadarion akapabahena muna tu anak komunaon. Edang dilihod debata i anak komunaot tuhamu asa adong donga-donga muna mangula-ulaw sabing. Alay asa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihuton hata ni debata ido ubahen na dilehon. Ditangya ko kamudo ganup ari i anak komunaon na selaon asa unang mago nasida. Mono dihilala hamun waing hurang ni pabahenam muna taringot tu yana komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamona atong martangiang mahita alia manami amani nasa natarguar ama di banwagijang dohot di tanoon say tangi homma tangiang namion jakoma akada danahon gabe yana komu asima roham
Lehomatod di parbadia tu rohana sida, asa gabe sisiamu na sida rodi saliling nililing na. Molo tung nahurang pabahenan namin na sa laut tu na sida, say sesamay, say unang matargasip na sida, jala unang loas mago manang ises yan na sida, binahen ni pangalaho nami. Asi maroham, saha tutangammu manasida, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu na toras, marede mahita. Totong lihutonoku, Yesus ipamuluhan, tunason dari konoku, ona paluahonan, sian sasuni dosaku, dosi kadongan na hinahulongan ni debata, na jongjong do hamu nuaing di julo ni debata na mamiring torus tu bagasar rohamuna, dohot di julo nu huriaon. Nung diboto hamu lomo dohot sugoni roha ni debata, dang tarbay kamu be marsidalia sugot di ari paruhumani. Molo ingot rohamuna dia kaari ni ngolumuna nauk salpui, tama madok mauliate hamu tu debata, ala ni sudi asini rohana. Jalamolo diingot hamu akapabahenan muna nasoture, imane yang dohot langgus ni rohamuna tunatoras muna, rodi saluhut dosa muna, tama marsak hamu sadarion marningoti. Buama saluhut na itu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna, nause humoko perdosa na manopoti dosana. Alai paubahamu ma rohamuna, huhut puk kama parange nai baru ola ni sadarion, asa dalan muna dalan naguguti, na marhapatean tuhanguluan si saleleng ni lelengna. Ato ngalusi hamu manahusukutonot tuhamu di jolo ni debata, dohot di jolo ni akadongan na pungu di son. Di parhatu tu roham dohata ni debata na gini urohom na selaon, holanido dalan tu hanguluani alusi hamuma. Olo doho sian nasa roham tumudal ho saluhu dosa. Jala olo doho tujulanon mangihuton hata ni debata, rodi hasusudani bohalmu alusi hamuma. Olo doho makanguluhon hapor siaw nasitongi, na hinatidakon ni huria Kristen Protestan, songon natar surat di padan narobi, dohot di padan na baru alusi hamuma. Atong marpada dohamu nuaing dohot debata na badiai di jolo ni huriaon. Tung unang ose hamu, say burjuma hamu marningot saluhu nai, asa lamhot hapor siaw muna, martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami, suru matodi parbadia tu rohanami be, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus.
Kuliho kami marohanami bahen ingananmu olat nioro di saliling-lilingna. Surat ton jala sahapi matusi sude naung hului hami. Sai paujung maulaon na pinuk kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sasudena. Unang tuhamagua sogot manang ise siak kamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami tuhanguluan nasora sudah. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo ha porsiaw muna rak mahamu madog. Au porsea. Silakan duduk, Jala Roma 7 lo, 22 halak. Hata si paingot disi Adelia putri si Barani. Tolu Musa bidus 10 sia ayat 10 alu. Dang jadi balasonomu najahat. Jaladang jadi marsi nuisunian. Roham tu anak ni bangsom. Ikon haholongammu donganmu jolma songon dirim. Ayaudo Jahoba. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehom mahata ni debata naginuruhomi. Aido hangoluammu. Cek. Hata si paingot disi Naomi Cynthia Octaviana Silitonga. Cek. Matius biduonom ayat 10 sia 120. Unang papungu-pungu hamu arta di hamu di tanoon. Dina targagat tasik dohot ngingit. Dina tarhali jala tartako panakoi. Alai papungu-pungu hamu ma arta di hamu di Banua Gijang. Dina so targagat tasik manang ngingit. Dina so tarhali jala naso tartako panakoi. Sai burju maho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuhot parangehom mahata ni debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si pengok di Sinopelin Patricia Nababan. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan nasorat. Asa hupasonak kamu. Matius 10 sada 20 lalu. Saya berjumah horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuhotu pal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debatana ginuruhomi. Aholani dudala Tuhan ngoluan.
Hata si paingot disi, Novita Gracia Sitorus. Ulaon ni apostel bidusada ayat 8. Alai jalomuna dogo hagogoon ditodi parbadia nasonggop Tuhamu, gabe sitinaniku mahamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea, dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Saya burjuma hora sirasa mate, dungi lehonokku ma tuho tuppal hanguluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi aido hanguluamu. Atas si pengok di si wulan Roma tu apa jaitan. Hamu akadak danak sadok pangoloi mahamu di natoras muna. Aido di halomohot Tuhani kalau setolu ayat 20 tolu. Saya berjumpa horasi rasa mate dungi lehonokku matu hotu pal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata na ginuruhomi. Holani do dalan Tuhan ngoluan. Hata si paingot disi Yolanda Maharani Pakpahan. Poda 20 ayat 5. Halak parjahat dang manadda uhum hasitongan. Alai anggo halak na mangalului Jahoba mangarisik saluhut nai. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi aido hangoluammu. Hata ni debata di simawar saron nenggolan. Ganup na nyojar ni rohana unang masya muruk manang sian na sotarjua. Ai di haholongi debatado nalas roha mangalehon 2 Korintus ayat 7. Saya berjumpa ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matu hotu pal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata na ginuruhomi na salaon. Ay holani do dalat tu hangoluan. Hata si paingot disi Sabrina Angelica Sinurat. Job 5 ayat 10 Idama martua majolma naniajar ni debata dibaheni unang matoison picang-picang ni hasun hinagogoi. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi aido hangoluanmu. Hata si pengok di si Devika Nonanda Leonita Sinurat. Poda 22 ayat 1. Cek. Rasi rasa mate. Dungi lehonokku matu hotu pal hanguluan. Jala parangehom mahata ni debata na ginuruhomi na salaw. Ay holani do dalat tu hanguluan. Hata si paingot di si Bunga Tresia Clara Huta Barat. Matius bidupitu ayat pitu 1 Pangido hamuma saya lehonon nado tuhamu. Lului hamuma saya na jupangat do hamu. Tuktuki hamuma saya na ukapon nado di hamu. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehom mahata ni debata na ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Epipania Angelica si Hobbing. Saya mardonga parsaulir donasa hangaluton. Alai yang hata teal mabain hurangan halak. Poda 10 ayat 20. Saya berjumpa horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata na ginuruhomi ay holani do dalan tu hangoluan. Hata si paingot di si Desinta Ronauli Mariana Simbolon. Efesus biduonom ayat 1 ayat 2. Hamu aka anak. Oloy hamu ma aka na tua-tua muna di bagasan Tuhani. Aido natigor. Parsangapi amangmu dohot inangmu. Ido patik na parjolo mardongan baga-baga. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan.
parangehom mahata ni debata nagi nirohomi aido hangoluammu. Hata ni debata di Sirentina Martiana siagian. Atong oleh hamuma debata. Alo hamuma si bolusi. Dungi maporus ma ibana siak kamu Jakobus pataya pitu. Sai burju mahorate. Dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata nagi nuruhomi aido dalatu hangoluan. Hata si paingot disi Tiora Gwinsa si tanggang. Yohanes bidu 10 ayat 34. Patik nai baru mahulehot tuhamu. Naing ma masih haholongak kamu. Songon holong ni rohaku di hamu. Naing ma songoni dohot hamu masih haholongan. Sai burju mahora sirasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehom mahata na di debata na giniruhomi aido hangoluammu. Hata ni debata di sitiara kuensa sitanggang. Roma hamu tuau hamu akan loja jalan nasorat. Asa hupasona kamu. Matius 10 ayat 20. Sai burju mahora sirasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata na giniruhomi aido dalatu hangoluan. Hata si paingot di si Esther Melina Cinda Sinaga. Sada Petrus 5 ayat 7. Tinggako kamu manasa na hinol sohon ni rohamuna tu ibana ay disarihon dohamu. Sai burju mahora sirasa mate dungi lehonokuma tuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debata nagi niruhomi aido hangoluammu. Hata si pengok di sidian Tresia manik. Danu ngahudok tuho pirma todim. Jala Jahoba debatam dodongammu manang dopak dia peho mangalaka. Joshua sada ayat sia. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hangoluan. Jala parangehom mahata ni debata negi nuromi aido dala tu hangoluan. Hata si paingot di si Agni Tritania Siboro. 5 Musa 20 ayat 10 tolu. Jala papagiton ni Jahoba maho gabe ulu. Unang gabe ihur. Ikon toktong doho digijang dan jadi ho ditoru. Molotung ditangihon roham akapatik ni Jahoba debatam. Sai burju mahora sirasa mate dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahata nani gunuruhomi aido hangoluammu. Hata si pengok di si Olimpia mai ketama nababan. Ope hamu akarungaku nahi naholongan. Marsihoho jala somu wau bamahamu. Jala lam sumurung matotong di bagasan ulaun ni Tuhani. Ay di boto hamudo dang magopo halojom muna di bagasa Tuhani. Sada Korintus 5 ayat 50. Sai burju mahora sirasa mate. Dungi lehonok ko matuho tupal hangoluan. Jala parangehom mahatan ni debatana ni ginuromi. Aido hangoluammu. Hata si paingot di si Dwi Arta Pratiwi Silalahi. Poda 21 ayat 5. Sakap-sakap ni halak napadot menjadihon hadumaon situtu. Alai anggo halak na hojok ikon haraparon do. Sai burju mahora sirasa mate dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Parangehon mahata ni debata nagi niruhomi aido hangoluammu. Hata si paingok di si Angelia Esther Silitonga. Ay nung ngatakas suboto sakka pakkan hosakapi taringok tuhamu. Ninna Jahoba sakka pahasonangat dotahe dada tuhamagoan. Asa aw mangalehot tuhamu ujung nahinalungut temuna. Jeremia 20 ayat 10 sada. Sai burju mahora sirasa mate. Dungi lehonokku matuho tupal hangoluan. Jala parangehom mahatani debata nagi nuromi aido hangoluammu.
Hata si paingot di si Agnes Megumi Lumbantobing. Nahum sada ayat pitu. Pardenggan basa do Jahoba. Tau partano batoan diari hagogotan. Jala ditadda do akan namar haposan tu ibana. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahatani debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Laura de Piana Malau. Molo na holong rohamuna diau, rado tamuna do akapatikku. Efesus 4 ayat 2. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Jala parangehon mahatani debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Nadine Eugene Dormauli Manalu. Mika onom ayat 2. Nunga di pabotohon ibana tuho. Ale jolma manang aha na denggan. Jala manang aha na niluluan ni Jahoba siako. Daholan na mangulaon uhum. Dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradopon debatam. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana gini ruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Octaviana Vladimiria Gultom. Ay malua do ganup nama jo guarri Tuhani. Roma 10 ayat 10. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Jala parangehon mahata ni debata na ginuromi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Veronica Parapat. 2 Musa 10 sia ayat 5. Ope molo ditangyok kamu suaraku. Jala diradoti hamu padan nahubaeni. Jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Ai gok diau do liat portibion. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana gini ruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Julieta Angel Tapubolon. Ayar garo hamu ditobus. Dibaheni pasangapamu ma debata. Marhite-hite daging muna dohok marhite-hite tod di muna. Ay debatado napunai. Sada Korintus 6 ayat 20. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku madiho tuppal hangoluan. Jala parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ido hangoluammu. Hata si paingot di si Cindi Claudia Butar-Butar. Jakobus bidulima ayat 10b. Namargogo si tutudo tangiang ni partigor. Molo di haburjuhon. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Gracia Sonata Julianti Sirait. Dangadong manangise na manaha jong di jolom salilik ko mangulu. Songo padonganiku di si Musa donganakku ho. Dang tagamon pasobokku manang tadikonokku ho. Joshua sada ayat 5. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku madiho tuppal hangoluan. Jala parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Vina Caroline Sirait. Roma 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgas ni rohamuna. Partot di nagirgir mahamu. Oloy hamu mah Tuhani. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Sialomita Agustina na 70. Atong unang maholsoho kamu ari marsogot. Ay sarihonon ni ari marsogot do narikot di si. Say do molo masiporsan hasusan nabi aka ari. Matius 6 ayat 34.
Sai burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokkum matuho tuppal hanguluan. Jala parangehom mahatani debatana ginuromi. Aido hanguluammu. Hata si paingot di si Eripa Yohana si Hombing. Roma 12 ayat 21. Unang mataluho di bayan hajahaton. Alai taluhom ma hajahatoni maritehite nadenggan. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan, parangehom mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Amelia prastisi Grace siagian. Unak ko mabiar, ayaw do dongammu. Unang biyahatok ko, ayaw do debatam. Aw marguguhok ko, huhuk mangurupiho. Huhuk maniupiho marhite-hite siamun ni hati gorakku. Jesaya 41 ayat 10. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Jala parangem mahatani debatana ginuromi. Aido hanguluam. Hata si paingot di si Daniel si matupang. Poda 10 ayat 4. Marpogos-pogos mamanang ise nalanggus mulaulaon. Alay anggotangan ni akan napadot parohon hamoraon. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan, parangehom mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Agnes Riama si matupang. Unang mahuro hani halak midaho si Allah haposommi. Alay gabe tiruan ni akan aporsia maho di pakatayon. Di parange, di holong ni roha, di haporsiaon, nang di hatomanon. Sada Timoteus 4 ayat 12. Saya burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Jala parangehom mahatani debatana ginuromi. Aido hanguluammu. Hata si paingot di si Willy Jonata Marbun. Efesus 4 ayat 2. Martoruk ni roha si tutu. Marlabok jalan marlabas ni roha. Masih haehean di bagasan roha naholong. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangehom mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Joski Trihot si Hotang. Alayak kana marhapo satu Jahobang maruli hagugom mardapot-dapot. Gabe marhabong nilali laho manaik. Marlojongi nasida dang ololoja. Mardalani nasida dang olo maddate. Jesaya 40 ayat 31. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matiho tuppal hanguluan. Jala parangehom mahatani debatana ginuromi. Aido hanguluammu. Hata si paingot di si Halason Bastian Manihuruk. Roma 8 ayat 20. Alai taboto do saluhut nado manupak tu nadenggan di akana marholong ni roha di debata. Akana jinona sian tahina hian. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginuruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Johannes Martabe hutauruk. Masih paunionea jala masih sesadosa mahamu. Jupa marpakurangi nasada dapat donganna. Songo panesa ni Kristus dihamu. Songo nema nak kamu. Kalau setulek 10. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku ma tuho tuppal hanguluan. Jala parangehom mahatani debatana ginuromi. Aido hanguluammu. Hata si paingot di si Ferdinand Paur Pakpahan. 2 Petrus sada ayat 10. Dibaheni alea kadongan. Lam ringgas mahamu pahoton panjona doh pamiliton na dihamu. Ay molo diulok kamui dangolo behamu tinggang. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan.
parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si pabio si bolon. Jamitahon hatai. Hajong jokor ditiki naune nang saune. Pisang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon. 2 Timotius 4 ayat 2. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungile honokku matuhotup pal hanguluan. Jala parangehom mahatani debatana ginuromi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Gabriel Nathanael Hutagalung. Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhut nado tarpatu paau marhite-hite ibana na margogoyhon au. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di siari Domingo panangia si hobing. Dungo mahamu jala martangiang. Asauna kamu bongot tu pangujunan. Ay nagirgir donian toddi alay galedo iya daging. Matius 26 ayat 41. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungile honokku matuhotup pal hanguluan. Jala parangehom mahatani debata nagi nuromi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Rido Ferdinand Arwan. Sada Yohanes 4 ayat 7 sahat tualu. Hamu aka haholongan, masih haholongan mahita. Aisian debatado haholongani. Jala ganup na marholong ni roha. Ima nang tubuh sian debata, jala ditadda do debata. Halak naso marholong ni roha, ido naso tumadda debata, ay haholongan do debata. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi, aido hanguluanmu. Hata si pengok di si Johannes Francisco Sinabela. Saya jumolo malului hamu harajon ni debata dohok hati koranna. Dungi tabahonon na do sude akodeng tu hamuna. Matius 6 ayat 33. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuhotup pal hanguluan. Jala parangehom mahata ni debata nagi nuromi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Nicholas Benhard Alfred Stephen Sagala. Matius 7 ayat 12. Saluhut na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tuhamu. Ima bahen hamu tu nasida. Aido pamusatan ni patik ro di hata ni aka panurirang. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuhotupal hanguluan. Parangehon mahata di debata nagi ni ruhomi, aido hanguluammu. Hata si pengok di si Felix Andreas Manik. Unang holso kamu agiaha. Alay sadok paboto kamu matu debata pangidomu na marhite-hite tangiang doho telehelek mardongam mauliate. Filipi 4 ayat 6. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuhotupal pal hanguluan. Jala parangehom mahata ni debata nagi nuromi aido hanguluammu. Hata si paingot di si David Evan Nual Ambarita. Kolose 3 ayat 20 tolu. Sian rohamuna ma ulahamu nasa si bahenom muna. Songon natutuhani dada tucolma. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuhotupal hanguluan, parangehom mahata ni debata nagi ni ruhomi, aido hanguluammu. Hata si pengok di siari sodang padapotan pengaribuan. Ai jalo omuna do saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna. Anggo na porsea hamu. Matius 21 ayat 22. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuhotupal hanguluan. Jala parangehom mahata ni debata nagi nuruhomi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Besar Christian Josia Sirait. Podas 15 ayat 31. Pinggol ma tumangihon picang-picang hanguluan.
miando di tonga-tonga ni halak napistar. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tuppal hangoluan, parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hangoluanmu. Hata si pengok di simetrix i Hezekiel manalu. Ai Jehovah debatamdo di tonga-tonga mi. Ulu balang silehot tua do ibana. Sepane tolu ayat 17a. Saya burjuma ho rasi rasa mate. Dungile honokku matuhotu pal hangoluan. Jala parangeo mahata ni debatana ginuromi. Aido hangoluanmu. Hata si paingot di si Danton Faraire Silaban. Agak ke sini Kak. Poda tolu ayat 5:1. Marhaposan tu Jehovah mahosian nasa roham. Jala unang marpangusadia ko tu pikiranmu sadiri. Sa ibana matadda di nasa dalanmu, asa ibana patigor akka dalanmu. Sa burjuma horasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hangoluanmu. Hata si pengok di si Antonio Elkana Sinaga. Dada hamu mamilitau, audo mamilitamu. Jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue. Jala asamian parbue munai. Asa dileho tu hamu nasa si pangido muna siana mai marhite hite guarho. Johannes 5 ayat 10. Saya burjuma ho rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Jala parangeo mahatani debatana ginuruhommi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Jacqueline Agustin Purba. Poda 10 ayat 22. Roha nahilas manupak hahisaron. Alai anggoto di nagodok pamalas holi-holi. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonoku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Andreas Hasihola Lubagaul. Sia saluhu si jagauni gumorang majaga roham. Ai si anido ruar akamual hanguluan. Poda 4 ayat 27. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Jala parangehon mahata ni debata nagi ni ruhomi aido hangoluan. Hata si paingot di si Morris Stephen Panggabean. Matius 5 ayat 6. Martua mana mauas male mida hatigoran ai si pabosuron do nasida. Saya burjuma horasi rasa mate dungi leonokku matuho tuppal hangoluan. Parangehon mahata ni debatana gini ruhomi aido hangoluammu. Hata si pengok di si Ipan Axel Giovanni si Majuta. Unang mabosaro hamuna. Porsea mahamu di debata. Jala porsea mahamu diau. Johannes 4 ayat 1. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hangoluan. Jala parangeo mahata ni debata naginu rommi. Aido hangoluammu. Hata si paingot di si Moses Apriliano Sinaga. Pesalmen 55 ayat 20 tolu. Saitu Jehovah ma pasahat parsoriomi. Jadi ibana ma panguluhoko. Dang tagamon loasonna partigori huma susa rodi saleleng lelengna. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana gini ruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Immanuel Banjarnahor. Ibana balik mangaleho gogo tunaloja. Jala di pargogoy si tutu akan asomargelok. Jasaya 40 ayat 20 sia. Saya burjuma hong rasi rasa mate. Dungi lehonokku matuho tuppal hanguluan. Jala parangehon mahata ni debatana gini ruhomi aido hangoluammu. Hata si paingot di si Evan Rainaldo Simatupang.
Efesus 2 ayat 10. Ai jadi-jadian na dohita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulaon na denggak kita. Ai akaido di pature de batahian. Asa taparangehoni. Sai burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni di batanagi ni ruhomi. Aido hanguluammu. Hata si pengok di si Albert Kevin Febri silalahi. Denggamma marhaporu satu Jehovah, asa marhapo satu jolma. Pesalmen 110 ayat 8. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungile honok kumatuhotu pal hangoluan. Jala parangeom mahatani debatana ginur hommi, aido hangoluammu. Hata si paingot disi Ruben Gracia Napitupulu 5 Musa 30 ayat 6. Pirma todimuna jala marsihohot unang tahutok kamu jala unang godoron rohamuna maradopon nasida ai Jahoba debatam sadiri donganmu mardalan dang tagamon marsopu-sopu ibana midaho manang tadikonon naho. Sai burjuma ho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata di debatanagi ni rohomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Chris John Paulus Situmorang. Ia haposan hala di nomotik, haposan ma ibana nang dinagodang. Yang go geduk ibana di nomotik, geduk ma nang dinagodang. Saya burjuma ho rasa mate. Dungi leonok kumatuho tupal hanguluan. Jala parangehon mahata ni debatanagi nur hommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Emil Samson bertua si Mamora 5 Musa 31 ayat 8. Ai Jahoba sadiri mardalan di hadapanmu ibana mandonganiho dang tagamon marsopu-sopu ibana midaho manang tadi konon naho unako tahutan jala unako godoran. Sai burjuma ho rasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata di debatana gini ruhomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Jepanya Lien Mayer si hite. Mangangguhi doa kapartigor gabe ditangio Jahoba do. Jala di palua nasida sian hagogotan nasida sudena. Pesalmen 34 ayat 10. Saya burjuma horasi rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jala parangnya mahata ni debatan aginur hommi aido hanguluammu. Hata si paingot di si Gelson Armando Tambunan Galatia onom ayat siang. Alai unang marnaloja hitam mabahen na denggan ay na manggotil do hitamuse ditikinai anggo so pargale hita nuaeng. Sai burjuma horasira samate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan parangehon mahata ni debatana gini rohomi aido hanguluammu. Hata si pengok di si Paisal Wittefan Aruang. Dungo mahamu marsihohot marhapersiaon tong mahamu jala margogo. Sada Korintus 10 ayat 10. Sai burjuma ho rasa mate. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Jala parangehon mahata ni debatana gini rohomi aido hanguluammu. Jalohamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di porbadia. Saya didongani mahamu maralohon nasa najat. Jala saya dipargugui mahamu patupahon nasa nadenggan. Amin.
jongjong mamuseyaka yanakon namin ang makatidako kaporsyaon. Hamu akan nauk pinarhamaul ni debata nunga gabedongan sahuria jaladonga sapangana kamu mangaton parpadanan nabadiai na harga situtudo hamu ditubus unang ului hamu be dosa doho sibolis ramotan ni debata do hamu maralohon pangagoi asal matoktong rohamu na tu ibana jala tu gihonon na do hamu masuk tu harajao banwagi jangi martangiang mahita alia manami na di banwagi jang asima roham dinasida akan pinasaha nuaing tuho seramoti manasida marhiti-hiti to di porbadia sai pahot manasida di bagasapadan naung niuluan nasida nakin sai parbadiai manasida di bagasakatam asa tarida haporseon nasida tujuluanon marhiti-hiti parange nadenggan. Amen. Hudul mahamu saluhutna nuaing tabigima kur sianiana kota naung makatidakon haporsiaon.
Ya, dihamakama nami anak-anak kami yang sudah lepas sidi hari ini. Saat ini kami akan membacakan 10 terbaik dari semua yang baik. 10 terbaik dari 10 yang baik yang setelah dikompilasi nilai ujian dan juga dari kehadiran dan juga kepribadian. Secara umum kami menyampaikan selamat untuk semua, dan untuk 10 nama yang kami panggilkan ke depan berdasarkan nilai supaya maju. Terbaik ke-10 Yolanda Maharani Pakpahan. Yolanda Maharani Pakpahan dengan nilai 389 dari sektor 12. Terbaik ke-9 Tiora Kuen Sasitanggang dengan nilai 390 dari sektor 10. Terbaik ke-8 Esther Mailina Sinda Sinaga, nilai 391 dari sektor 5. Terbaik 7 Dian Tresia Manik, nilai 393 dari sektor 8. Terbaik 6 Novelin Patricia Nababan, nilai 395 dari sektor 10. Terbaik ke-5 Fania Tesalonika Sibarani, nilai 397 dari sektor 15. Terbaik ke-4 Rido Ferdinand Arwan dengan nilai 399 dari sektor 10. Terbaik ke-3 Erifa Yohana Sihombing dengan nilai 400 dari sektor 13. Terbaik kedua Rentina Martiana Siagian dengan nilai 402 dari sektor 8. Terbaik pertama dengan nilai 403 Fabio Simbolon dari sektor 13. Sepuluh orang ini telah diputuskan melalui rapat tim pengajar, dilihat dari semuanya Manginang. Sebagaimana tadi kami sampaikan, 69 orang ini semua baik, tetapi kami harus memilih 10 yang terbaik di antara mereka. Asa tusoma pasahaton hadiah tu nasida. Dohot ma amang MPA mewakili, idia amang MPA. Rapma dohot inang padita doa inang diakones. Ya, siapa mamang? Ya, sekaligus kami panggilkan pengurus dari kelas ini yang akan menerima
apresiasi juga dari huria kita. Ketua Fabio Simbolon sudah di depan. Nadine ER Manalo sebagai sekretaris. Nadine silakan maju. Amelia PG Siagian sebagai bendahara silakan maju untuk menerima cenderamata juga dari huria kita atas pelayanan kalian sebagai pengurus di tahun ajaran ini. Oke, silakan kembali ke tempat duduknya. Sudah selesai berfoto? Ya, silakan turun. Asa tapaujuk parminggota marede hita 476 laos jongjong mahita saluhutna. Piliata ale debata amanamina di Banua Gijang hodo harorwane saluhu sileho leho nadeng gadoho nasa libasa nama uliutus hupasahat hami masian nanaliho mitu hami pilihan nami tuho sai jalo may gabi uap na hutsus di jolom pasu may jala ramoti asa huparhasia kami pilihanon pati bulhok karajau mo di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutad dahami gudang ni sileho leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliante tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Sero maharajaumo, se saut malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluas siap hari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongon nama dosa tuhami. Unak kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Sa
mulak mahamu di bagasar damai jala hamu pasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hom madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhuna shalom. Jadi mangarade mahita tu ulaun nabadia langsung anak-anak kami